Di laging tumutok, Kayo na ang laging gabay hanggang sa RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luilier, Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. pamaskong padala, ML4 papadala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan sa M. Lumier, ang di nagkakaingatan, madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroonan. ML4 papadala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ikapito ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Kung palumit man siya, hello right for blue. Isa lang ba lang yan? Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung palumit man siya, hello right for blue. Isa lang ba lang yan? As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello,
Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 3 kita kan bulan na Disyembre aldaw po kita ni na Martes. Banyak sa lado technical si Engineer Abilindon Toralio ang samuya pong Chief Technician. Sa information si Tony Matic Saison. Duman sa transmitter si Bert Cabrillas. Init na kamugtakan ka na sa tuyang panahon na hiling ta na sirang ka na aldaw nagkapirang aldaw perming nagpaparauran-uran malumlum ang panahon pero ngunyan nababanaag tana na aldaw kaya lang kadakol man giraray po kan naapiktaran
Lawa nga ni epekto sa nakan share line asin mga pag-uran igwaman giraray na mga lugar na binaha. Digdi po sa probinsya kan Camarines Sur asin man sa rehiyon kana Bicol. Yan nga ni sa parting Kabusaw igwang nalamos. Na duwang senior citizen. Bali apat ko ta kundi sa duwa na kalibre. Oy, dyan man pala sa San Vicente Sur. Magkakaigwanin na manpower skills training ana TISDA. Sa paagi kan San Vicente Sur Barangay Council. Di po siyudad kan Iriga. Pagirumdum duman sa mga magkakaigwanin na test the training classes para sa hair cutting, hair coloring asin man na cosmetology na nagpuon kasudma. Alauna ni na pagkahapon. Igwa pa pala mga available slots para sa hair cutting asin man hair coloring and TESDA kaya pasiring sana dyan sa Barangay Hall kana San Vicente Sur digdi po sa siyudad kan Iriga. Ana pangapuda na yan hali mismo ki punong barangay Vincent Boyet Nagrampa kan naunang bita ng barangay. Dakulang tabang po ini duman sa mga kababayan niya to na nangangaipunin na trabaho. Alagad magkakaigwa mo na kamunin mga training danganing magkaigwanin skills para sa hair coloring asin man pagbubulog. Tapos dyan man pala sa Santiago Integrated School
po sa Santiago Integrated School, magkakaigwaman ni na the Nourishing Little Hearts Empowering Children Through Nutrition. With collaboration, the Solid Team Kamsur and Youth for Cause volunteers will be having its 25th activity of the year of Santiago Integrated School, Santiago, Erga City sa maabot na Disyembre 4 sa aga po. Alauna ni na pagkahapon. Sabi digdi to share love and kindness to all the pupils with the team. Children are a blessing and a gift from the Lord. Advocate po kay ni si Miss Barbie Ann Floriano sa suportaman kan local government unit kan siyudad nin Irga sa pamamayo ni Mayor Rex Oliva. Yaon man na sanggo na ang panglungsod member sa pamamayo man ni Vice Mayor Edsel Serrano di Maiwat asin an mga konsyal. Yaon man si Vice Governor Sal Fortuno Jr., Attorney Board Member Shai Pajardo Noble, asin man Board Member Dunaan Roy Oñate, asin Ono Oliva. Para sa NLH. Siyempre yaon man si Attorney Wapi. Tapos nasanggo na ang kabataan kan Barangay Santiago Council headed by Bia Francisca Naldo asin punong Barangay Digoy Salcedo. Saka sa kasabihan ining gustong sabihin kan Barbie Ann, advocate, reverence, bravery, intelligence and empowerment. Magiging programa po ang opening prayer, Honorable Bea Francisca Naldo, Iski Chairman, asin ang parto, welcome message ni Ma'am Maricel L. Entia, School Principal 1, inspirational message man ni Vice Mayor Edsel Di Maiwata, asin man Dandre Abuniti, saka Consi GCDB Abuniti. Information number kan selected pupils kan Santiago Integrated School. Asin man si Honorable Milnana Moralio Azanza. Kakaigwaman in games assisted by Santiago Iski Kagawad Council. Operational message man ni Honorable Vice Governor Salvi Fortuno Jr., Attorney Shai Noble, asin man Board Member Duna Ana Oñate, asin Rex Oliva Jr. Proper hygiene ni Miss Barbie Andy Floriano, ana advocate. Food distribution, words of gratitude, Honorable Rodrigo R. Salcedo, punong Barangay Santiago, Erga City. Tapos ang closing remarks ni Honorable GMA Grimaldo. Yaon man si Engineer Pipito Mura, team manager, asin man incumbent president. Kana Santiago Integrated School, Santiago, Erga City. Magiging MC yung mismo si Mama Rodora Montañez, asin man Marian Maestrado. Okasyon po pupunanin alaunanin pagkahapon sa aga. Field Report! Ano nasa linyaman si Karondangatan, pasok. Salamat and good morning, Kakadang Philip, and good morning mga tigabos na mga nakaantabay sa imong programa ko niya. Uyaman, ang sa tuyang dugang na informasyon sa lado lokal, panagos ang ikinagsagalibong pagkaanap sa sarong nawawarang paratira sa Banwaan Candarit, Camarines Norte, magigirumduman na 5 bangka
na nakaanak na sa fishboat kan Mercedes ang aeroplane na ipamarita na pinagdaraan makusog na alon kung sa iman na napatpat ang nagkakapira sa mga hindi duman sa barangay Bagasbas. Yan tanto, duwa ka na atin duwaman ang nakasalbar matapos alodon kan makusog na baha sa speedway duman sa Kapusaw, Camarines Sur. Mahiling o nahiling na ang bangkay kan duwang lalaki pinag-anod kan makusog na tubig baha sa speedway na parte kan barangay Iyong Kabusaw, Camarines Sur kan suudma kan sarong aldaw Disyembre 1, 2024 sa report papabatloy ko na sa speedway ang apat na biktima lulag kan sa isang e-trike kan maanod ining kan makusog na baha alagad o tulos-tulos naman ining pinagrespondehan kan maautoridad ang insidente at inaisalbar ang duwa sa mga biktima duwa naman sa mga ini ang nagadan na natukayan ang bangkay kan Sud Disyembre 2 matapos ang nagkakapirang oras na search, rescue, and retrieval operation sa sinambit ng Banwa. Yan muna ang tutuyadong ng Bareta sa lado lokal Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Field Report! Salamat karondang atan sa mga dugang mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Nakuha naman ang bangkay ka na sarong lalaking nahulog sa PNR Bridge duman sa Ragay, Camarines Sur. Sigon sa informasyon, nakuha na si Mr. Jeremy Moldes, alas 6:30 ng pag-aga kasudma. Si Moldes iyon nahulog sa tulay ka na PNR Binahan Bridge ka na nagtalikod pang Sabado nin hapon. Kumbaga nakukuha pa sa napo kasudma. Matapos man ang masalimuot na negosasyon sa pagultanan kan mga representante kan mayayaman asin nag-uun o swag asin nagtitios na nasyon sa COP29 duman sa Baco Azerbaijan. Napit sa climate change so ang nagiging epekto sa tuyang klima kan dagos-dagos na carbon pollution sa tuyang kapalibutan sa rong bagong new collective quantified goal on climate finance o climate financing target na nag-aabot sa naman sa 300 mil bilyones dolyares ang pinagtagama bilang tabang kan mga highly industrialized economies na iyon panganot na responsable sa global poll. Ang COP29 ang ika-29 na tauna na pag-uurulay dapit sa climate talks na pinanginutan man kan United Nations Framework Convention on Climate Change o Conference of the Parties na ibuman ngonya na taon duman sa Baco punpakan Nobyembre 11 sagkod 22. Palakpakan man kan Global North countries o ang mga mayaman na nasyon ang sendang mga sadiri sa desisyon na nabilog dahilan tayo ni man ang tulong beses na mas dakula kaysa presenting NCQG na nag-aabot sa naman sa sarong 200 bilyones dolyares. Pero para man sa mga pauswag na nasyon kung saan kabilang ang Pilipinas na iyon panganot na titios, nagsasakit kung hinahagupit kan mga natural na kalamidad na lalo pang nagiging marahas dahilan sa naglalalang carbon pollution o global warming. Maning-mani sa naman na nakatiting o kakaparinggot ang kantidad na pinagkasundoan dahilan ta halos 1/4 sa naman digdi o ining 1.3 trillion dollar na hinahagad bilang taon na nakabayadan o kabilugan kan climate justice.
Sa bipadigdi ako po bantulot as inday ganong makaasa na ang mga o nasyon bilang ang Pilipinas na mas napupuruan sa tuyang nag-iinit na planeta iyon makakaparte nin mas dakulang pundo para sa climate mitigation and adaptation. Nilanta pera sa 300 bilyones dolyares sa naman ini basado sa itinao na commitment kan mga mayaman na nasyon. Iyon magbabayad sa naman sindanin arog kaining mas halangkaw na kantidad pag-abot kan 2035. Kaya naman ako nag-aasa pa sa marikas na pagbulos kan pundo para sa climate financing dawaan na diretso man na maghirit para sa climate justice. Iniyan pahayag ni Kong El Rey. Ang original na climate financing target na sanggatos bilyones dolyares iyon na pagdesisyonan ito pang COP15 na pinaggibo duman sa Copenhagen, Denmark. Kana 2009 na kunsain dapat iyon napo na ang implementasyon o pagpapaluwas kan pundong ini na puon 2020 sagkod 2024. Basado sa kasunduan pero imbes na maipautob ang nangyaring iyon naabot sa naman kan mga UNFCCC member countries ang sanggatos bilyones dolyares na goal kan taon 2022. Entonces sa diring sikap ang labi para maabot ang mga posibilidad ng masimbagan ang ambisyosong NDC o Nationally Determined Contribution kan Pilipinas na pagbabawas sa pag-iwas sa GHG o greenhouse gas emission in 75% sa laog ng dekada 2020 hasta 2030. Arog kan ipinangako kan sa tuyang nasyon sa COP26 sa Glasgow, Scotland kan 2021 na inot naman na pinagsambit duman sa COP21 sa Paris, France kana 2015. Kaysa mag-asa sa mayayaman na nasyon, polluters ang tuyang gobyerno ang kaipuhan magsandal sa diring inisyatiba para makakalap ng dakulang pundo halidigdi asin sa luwas kan nasyon para man maitustos sa mga kaipuhan tanganing mapakusog na katatagan kan Pilipinas laban sa mas matinding mga kalamidad na arog kan mga bagyo asin tag-alang. Bilang kainot-inoting host country kan board of the COP established fund for responding to loss and damage o ining FRLD. Nasa magayo na posisyon ang Pilipinas para makapaglabi nin mas dakula asin marikas na climate financing funds pag pinagsagibuan sa masunod na meeting kan o ining FRLD board digdi sa satuyang nasyon ngunya na Disyembre 2 hasta 5. Bilang parte man kan transition kan satuyang nasyon halis sa nakagiwianang paggamit kan fossil fuel dapit sa green energy an probinsya kan Camarines Sur ang posibleng maging sentro kan satuyang nasyon para sa wind energy generation. Unsain magpapatindog nin may size na pasilidad na gagamiton para sa renewable energy source na inian may kabilugan na potential na kapasidad na 7,668 megawatts. Kabilang sa mga inian offshore wind farm na pinagpapatindog kan Danish Infrastructure Investment Firm na Copenhagen Infrastructure Partners sa kantidad na 163 bilyones de pesos sa San Miguel Bay. Sa katahawan kan COP29 nagtaraman Department of Finance sa sinsinabing sa lado kan Pilipinas panginginutan nigdi ninda an marikasan na negosasyon para sa mas dakulang climate finance flows sa mga maluluyang nasyon na arog pasanaman kaini sasakit na sa epekto kan climate change na nagdaraman nin magkakasunod na violenting mga bagyo sa mga nakaaging bulan.
Para magkaigwak kamo nin ideya kung piraan na resources na kaipuan kan gobyerno para punduhan ang sa diring climate financing programs ta ang Department of Budget and Management iyo nagsabing magtagama ang Marcos administration nin kabilugan na 724.9 billion pesos sa 2024 national budget para sa climate finance asin sa indang pinagsulong sa 2025 national budget plan. Ang kabilugan na 1.585 trilyones de pesos para maparikas ang climate action. Nainot naman na pinagsuportaran ang pananaw ni Presidente Bongbong Marcos na mahiwas na danyos na pinagdarakan anom na nakaaging bagyo, yun dapat gamito na test case para makapaglabi ang Pilipinas ni na mas dakulang pundo na climate finance. Ana Camarinesor, ana pinakamatinding hinagupit ka na bagyong Christine na nagbulos nin oran na aparehas kan 2 bulan sa laog sananin sarong aldaw. Asin nagdarama nin pag-apaw kan Bicol River na pangwalo sa pinakadakulang salog digdisa sa tuyang nasyon. Inipuan saro sa maggabat na dahilan kaya po ako nagsusulong sa 19th Congress ang pagtatagaman in inisyal na pundong 20 milyones de pesos para sa multi-year Bicol Recovery and Rehabilitation Fund para sa marikas na rehabilitasyon asin pagbangon kan Camarinesor asin iba pang probinsya sa Bicol arog na sanaman kan pagtagaman in 10 bilyones de pesos na pundo para sa Mount Pinatubo Commission kana 1990 para tulos man makabangon ang mga probinsya sa Central Luzon na linamasa kan pagsabog kan bulkan Pinatubo. Kung dahil niya ito itataguyod ang sariling sikap sa epekto kan climate change sin man global warming herak man kan Pilipinas dahil taaram kung hanggang no rin kita maghahalat sa tabang kabayadan na dapat iyon simbagan kan mga mayaman na nasyon, pinagpupuunan kan matinding polusyon sa nasyo o kinaban. Mientras na ipinagkakait man sa satuyan climate finance, kita man munan mahiro. Kita na muunan magsadiring sikap sa climate finance. Anapot sa indaw kukaon ang mga arog kaining budget. Ano daw, maitaw man daw ini, digdi sa probinsya kan Camarinesor. Tapos dahil man daw pagparadirilinsahan na naman sana. Kung minsan kaya, sa kadakulaan kan budget, ang nagkakaharaman lugod, mga palpak. Magdikit magdakulan budget kung tultul ang mga gigibuho na proyekto. Aning maresolveran na makontrol ang grabing pagparabaha digdi po sa satuyang probinsya. Kasi iba pang lugar sa riyon kan Bicol dapat gibuho na tama ang mga proyekto tultulon ang pakagibo dahil pagpara labadin nyahon tanganing dahil kita manganaan kan mga kalamidad. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Buwan na po kitang 33 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Morning man sa Parabulog dyan sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Sa tuyang amigo ki Alan Villanueva sa iyang shop dyan sa naunang bita ng barangay, masugid niya tong Parantabay. Saka sa pamilya Martinez, Mabayaw, Salcedo Navarro asin iba pa.
Kumusta po kamo dyan sa Barangay Santiago, digdi sa Siyudad kan Irigasin man sa grupo kan na Setoda. Kumusta man ki Mading Flores in man Pading Libby Maestrado sa kaki Ma'am Belen Maestrado. Naraot man na sarong-harong asin motorsiklo matapos mabagsakan kan sarong na bungkal na kahoy sa barangay Pinamarbuhan, Mobo Masbate kan nagtalikod na aldaw. Kasunod man ini kan mayong pundong makusog na paguran sa lugar. Tulos man nagsagibon in clearing operation sa lugar para maiwasan na nabala sa tinampo. Mayo man na report na nalugadan sa insidente. Mantang dumanman sa Banuan kan Kabusaw na kuanan bangkay kan duwang lalaking pinaga-anod kan makusog na tubig ba sa spillway sa barangay o sa parte kan barangay Biyong, Kabusaw, Camarines Sur. Kan nagtalikod na aldaw sa report, mabalyo ko ta sa spellway ang apat na biktima sa kay kan sendang e-trike kan ianod ini kan makusog na baha. Tolos man pinagrespondihan kan mga otoridad ang insidente asin nailigtas ang duwa sa mga biktima. Duwa man sa mga ini ang nagadan na nakuhaan na bangkay kasuudma matapos ang nagkaperang oras na search, rescue and retrieval operations. Saro man sa pinagigibo asin pinagsusulong ngunyan kan Congressman na si El Rey Villaferte ang aning magbaba subotan presyo kan kuryente. Yuan pagpasar kaininin na sarong resolution na pansamantalang masuspende sa pagpataw ng value added tax sa systems laws charges sa babayadan sa kuryente. Gun Villaferte ang lakdang yun makakatabang sa kagustuhan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magbabaan o kaya maibabaan presyo kan kuryente na nakakapag paluya o nagiging buntol ang inflation rate kan sa tuyang nasyon. Current efforts by the Marcos administration to arrest the spiraling cost of electricity are being estimated by a rising consumer demand and the consequent increase in rates, sabi pa ni Villaferte. The Congress can thus help the President cut our consumers' monthly power bills by revisiting the NIRC or National Internal Revenue Code, with the end in view of temporarily suspending the VAT payments on systems laws, charges, and the sale of electricity. Dagdag pang pahayag kaini. Susulong naman kan Congressman ang House Bill 8231 ang aning suspendihon ang tulong taon na pagpapataw nin VAT sa kuryente.
The proposed measure actually seeks to reduce the excise tax on petroleum products and coal by 50%, suspend the imposition of applicable duties on their importation, and exempt the system loss charge and the sale of electricity from the VAT for a period of 3 years, sabi pa kan Congressman. Digon sa iya kamauutan man kan sa iyang bill na mabawasan ang pasanon kan mga consumer, negosyo, digdi sa tuyang nasyon. Lugadan mana na dawa katao matapos matambunanan sa indang harong kana landslide na nangyari duman sa barangay Anamiam, Labo, Camarines Norte. Naraman kan mayong untok na pag-uran sa lugar. Tulos man na pinagrespondehan kan mga otoridad ng insidente asin pinagdara sa ospital ang mga biktima. Kapit pa mandigdi padago saan patanid kan DOST pag-asa sa mga pagbasin pagrasay. Kan daga na dara pa man giraray kan mga pag-uran, dara kan shoreline, asin duros amihan, ngunya na pagkaaldaw. Ingat-ingat pa man giraray. Kadakol po kan mga lugar na baraha pa man. Ngunyan pating panahon dikit sa ng mga pag-uran-uran grabe na po bagaan baha. Pero ini sa dakulang problema kan mga barangay, banwaan, syudad, asin probinsya digdi po sa riyon kana Bicol. Ayan, pangapudan na nyato na mantiniron sa nang perming malinig. An mga kali, saro po yan sa nagiginkaw sa kan pagparabaha tapos daing hotaot na pagparaaponin mga basura kan sa tuyang mga kababayan na niba kung sa insain sa napigpaparaapon ang basura kaya minsan nagdadaragos dyan sa mga drainage canal. Iyo po ang nakakabara kung may makusog na pag-uran, madaling mag-apaw ang tubig sa mga drainage. Pana po kitang 42 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banwaan ka na buhi. Dyan sa Barangay de la Pe. Consyal Marlon Tabalde. Happy birthday mampalan kay Uncle David Navarro dyan po sa Santiago, digdi Ciudad kan Iriga. Nagsisilibrar ka na sa iyang kumpleanyo ngunyan pong pagkaaldaw. Pagaromduman sa publiko poon sa Enero 2025 ang National Commission of Senior Citizens so ining NCSC yun na
o magpapautob na kan Republic Act 10868 o mas bistado bilang Centenarian Act of 2016. Nasa NCSC naman na pagpapautob kan Republic Act 11982 ang Expanded Centenarian Act. Pinagtatagama kaya kan Centenarian Act of 2016 ang pagtataunin kadagdagan na benepisyo na sanggatos sa 1,000 pesos na cash grant sa mga older persons na nag-aabot na sa sanggatos na taon ang edad. Sinisiguro man kan Expanded Centenarian Act ang mga senior citizens na edad 80, 85, 90, 95 ang makakaresibi na ng 10,000 de pesos na cash grant. Kasi pag-abot man kan edad na sanggatos na taon, iyon makakaresibi pa man sindanin sanggatos 1,000 de pesos na cash. Kaya para sa iba pang mga detalye sa kaputan, makipag-koordinar sana sa mga minasunod. www.ncsc.gov.ph Kaya mag-contact sa @ncsc.gov.ph asin sa mga numerong ini duman sa NCR 6302-8652 o 5593, sa Cluster 3 6302-8652-4282. Asin man 6302-8281-3301 sa Central. Tapos sabi pa po digdi, bawat buhay mahalaga sa DSWD. Yan po ang magayon na pagirumdum para sa mga senior citizens digdi po sa tuyang nasyon. Happy second charter anniversary paran sa Mount Asog Lady Eagles Club. Again, happy second charter anniversary sa Mount Asog Lady Eagles Club. Hali po yan ki Apa. Bidigdi maniba-ibang istorya nin buhayan sa tuyang hinahampang sa kada bisita ta sa barangay sa tuyang panwaan. Istorya nin pagkamot, pagsakit, asin padagos na paglaban sa buhay. Ini sa tuyang tinataanan nin dalan para mahiling ta asin mahanapan nin solusyon. Paano pa mapapamarayaan sa indang buhay asin ini ang totoong award sa tuyang banwaan. Ang mataanan access sa
baratong babarakalon, maray na serbisyong panggobyerno, maray na mga pasilidad, asin maray na serbisyo sa salud. Padagos tayo ning ilalaban sa abot kan sa tuyang makakaya. Diyos mabalos sa 200 na individual na mainit na nagsabat sa Barangay Kamambugan sa Banwan, Pukan, Libmanan. Ana kasoreko 3 mampalan silibrar kan sindang ika-49 taon na powering progress and lighting lives. Sabi kan kasoreko 3 marks nearly 5 decades of dedicated service and innovation, lighting up homes, hearts and dreams. Every connection we've made is powered by our commitment and dedication to serving you and growing together. As we celebrate this milestone, we thank you for being part of our journey. Together, let's keep lighting the way forward. Again, happy 49th Charter Anniversary po sa Kasoreko 3. Nagarangkada naman ang public scooping para sa proposed San Miguel Bay Offshore Wind Power Project. Kamautan kan proyektong ini ang sarong pribadong kumpanya na makapag-produce nin malinig asin magayo na klase nin enerhiya o kuryente arog kan wind farm sa Ilocos Norte. Ana pagkakaibasa naman sa dagat, ini ipapatindog. Nakaangkla ang proyekto sa National Renewable Energy Program kan sa tuyang gobyerno. Tuman po ini sa probinsya kan Camarines Norte. Public scooping para sa proposed San Miguel Bay Offshore Wind Power Project sa Camarines Sur asin man Camarines Norte palaan. Di sa duwang probinsya. Sana maging successful ini para mabawas-bawasan man lamang ang kakulangan sa supply nin kuryente, kakan pagpara mahal sa singil nin kuryente digdi po sa tuyang probinsya. Na ipabisto ka na kwentong kahoy sa publiko ang maniba-ibang klase ka na arts na mukna gamit ang kahoy asin saro sa adaptability asin kahalagaan kaini sa kulturang Pilipino. Ipinapailing man sa exhibit ang craftsmanship asin creativity
as in maniwaybang teknik arog na sanakan carving as in relief printing. Iniyan ikatulong proyekto sa pakikipagtabangan kan Cultural Center of the Philippines as in Man Arterland as in enot na ini exhibit and collection sa Arterland Pacific Tower as in sa Cebu Exchange. Bukas man ang exhibit sa publiko na nagpuon kan Lunes hanggang sa maabot na Domingo ini matapos duman sa Sabena Park sa Cecilia Araneta Parkway at man kan De La Salle University Laguna Campus. Sobraman sa sangribong makulay na parol nagibukan mga persons deprived of liberty o ining PDL halis sa District Jail Mel Dormitory as in nagdekorasyon sa Diversion Road, General Lona Street as in mga pagtaraid na banwaan duman sa Ilo City. Nagpo ng proyekto kana 2019 as in inian magtataon na kabuhayan as in pagkakataon sa mga PDL. Sigon kay Jail Superintendent Richard M. Servano ang makulay na inisyatibang ini ang nagtaunin pagkakataon sa tuyang mga PDL na maggibonin mga parol bako sa natanganing ipailing ang sa indang talento asin pagka creative kundi tanganing magtaunin marangal na kabuhayan. Ngunya na taon ang Philippine Chamber of Commerce and Industry sa Iloilo iyon nangingenot sa inisyatibang Parole of Hope na pansamantalang pahingalo nin sarong taon dahilan sa pandemya o itong COVID-19. Binida man ang bagong disenyo kan mga parol na may kombinasyon na yellow as in berde na may pula bilang simbolo kan pagbabago halis sa temang rainbow kan nakaaging taon. Tapos inima na sigon sa Department of Environment and Natural Resources Zamboanga Peninsula. Kung nagtalikod man na aldaw an adult Philippine Eagle iyon na dokumento sa sarong patrolling as in monitoring activity. Dagdag pa ka na DNR Zamboanga Peninsula an arog kaning dokumentasyon in pagkakaigwanin agila sa lugar. Iyon naglaladawan kan pagkakaigwanin sarong posibleng bagong padis ng Philippine Eagle. Dalantan Eagle sighting iyon nangyari sa mga sobra sa 8.26 kilometro sa dating nesting site. O itong mga tataghan kan mga agila. This finding is significant for the management and conservation of Pasunangka Natural Park as an Asian heritage park, emphasizing its role and preserving biodiversity and protecting critically endangered species sigon pa sa DNR Zamboanga Peninsula. Pero sa Philippine Eagle ang nasambit ang park iyon sa pangenot na biodiversity area as in harong kandakul na mga rare species. Mientras na nagtalikod manal daw nagadana ang 18 anyos na Philippine Eagle chick kan National Bird Breeding Sanctuary sa Davao City sigon sa Philippine Eagle Foundation. Kuha na lang po kitang 3 minutos antes pong mag-abot alas 9 din pagkaaga. Antes kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Irigas City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS
Yes! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Maugmatan sa baton ang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Anuman ang kadepesila na sa tong inagihan, perming magsarig sa mahal na kaglalang. Pamaskong mensahe, hali sa minasunod. Retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Retired Police Brigadier General Elmer Mora and family, Camarines Sur Police Provincial Office, Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Honorable Judge Timoteo Panga Jr., RTC Branch 59 and Branch 60, Iriga City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Lidil Forahil, Officer in Charge. Borromeo Law Office, San Isidro, Iriga City, care of Attorney Rico Borromeo. Mr. Carlo Batalia, former board member, Camarines Sur. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur. Honorable Rodolfo Pong Ramos, Municipal Councilor, Batu, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, headed by Fire Chief Inspector Junjen Novela, City Fire Marshal. SFO 4, Dexter Prades, Officer in Charge, Nabwa Fire Station, Nabwa, Camarines Sur. Police Colonel Ruben Dalit Padua Jr., Philippine National Police Academy, Silang, Cavite. Pasacao Municipal Police Station, Pasacao, Camarines Sur, headed by Police Major Andrew Alcomendas, Officer in Charge. Intel Operatives of Nabwa Municipal Police Station. PSMS Salvador Ampungan Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City. Iriga City Police Station, Intel Operatives. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and family, Iriga City. Fire Inspector Geoffrey M. Barasina, Acting Municipal Fire Marshal, Bureau of Fire Protection, Baao, Camarines Sur. Honorable J.M. Amoroso Grimaldo, City Councilor, Iriga City. Punong Barangay Eduardo Di Maywat and family, Perpetual Health, Iriga City. Eva Wogan and family, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Bagalaksa and family, San Francisco, Iriga City. Emmanuel Altesa and family, Santiago, Iriga City. Emilio Theo V. Di Mabayaw, San Isidro, Iriga City. And Mr. and Mrs. Mark Roger and Julie Ann Enriquez and family, San Francisco, Nabwa, Camarines Sur. Merry Christmas and a prosperous New Year! Merry Christmas! Wishing your holiday season be filled with the sparkles of joy and love. Merry Christmas to you and your family. Christmas message from Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, owned and managed by Boboy and Milet Robles Moralio. Iriga Shell House, J.T. Reyes Salon, San Nicolas, Iriga City, care of George Reyes. Zion Castle Hotel and Reception Hall, San Isidro, Iriga City, care of City Councilor Melnanda Day Robles Moralio. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City. Hoop Life Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo and Cindy Robles Moralio. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. AMC Calieja, Coastal Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, care of Engineer and Mrs. Antonio Maria Calieja. Multi-brand distributor, San Roque, Iriga City, care of Richard Bunacua. All-in-one convenience store, grocery and payment center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. They also sell milk tea, fruit soda, iced coffee, and student meal at very affordable prices. VetZone Animal Clinic, door number 3, Benito Mo Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City.
Mr. and Mrs. Renel and Catherine Ibareta Capalos, Santo Domingo, Iriga City. Janet Hapa Ibuenga, Branch Head, SSS, Iriga City. Miss Maridel Verosa, Head, Office of the City Social Welfare and Development, Iriga City. City Disaster Risk Reduction and Management Office, Iriga City, care of Jas Botor. City Budget Office, Iriga City, care of Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Mrs. Cristal Villa and family, San Nicolas, Iriga City. Office of the City Engineer, Iriga City, care of Engineer Eddie Belmonte. Architect and Mrs. Jan Christian Di Maywa, San Nicolas, Iriga City. Engineer Chito De Veridico and family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. Mr. Pashis Singh and Engineer Roger Surilia Dasa, licensed civil engineer, real estate broker and real estate appraiser, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Cellphone numbers 0998-990-5521. Merry Christmas and a bountiful New Year! Nakagain ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark, Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabua, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabua, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center.
Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards, de kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards, as in safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa Gungunyan. Pamaskong padala, el Guapa padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali maasahan. Kwartang pinag-irapan, pinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Mana po kitang 10 minutos makalampasan alas 9 din pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banuan kan Batuka Marinisur. Engineer Paulino Laganson dyan sa San Vicente. Si Miss Ella asinman ki Eche Chavez dyan sa Niño Jesus. Pa naman sa Metro Manila, nasa 750 ang mga Manilinyos ang tinawanan na cash assistance ni Senadora Tul, pinanginutan ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang pananaw na financial assistance para sa 750 ang mga benepisyaryong Manilinyo duman sa Barangay 667 sa Ermita, Manila. Sabay kan paggarumdom kan ika-161 aldaw kan
kumpleanyo ni Andres Bonifacio. Sa tabang man ni Senador Tul, nakaresibinin cash assistance ang mga Manilenyong benepisyaryo sa irarom kan programang Assistance to Individuals in Crisis Situations. O ining AX program kan Department of Social Welfare and Development, tanganing magserbing agapay para man sa indang pantustos sa pang-oral daw na pangangaipo. Para sa seremonyang pananao, personal man na atindiran ni Senador Tul ang inaugurasyon kan Barangay Hules and Multipurpose Center kan now ng bita ng barangay na nagsairarom sa rehabilitasyon asin refurbishing kan building sa tabang man kan opisina kan abogadong senador. Gunman sa naging pahayag ni Taguig City, Second District Representative Amparo Maria Pami Zamora sa ginibong press conference naman sa House of Representatives. Kasudma kan huruton ang reaksyon kay ni sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na dahil ini i-gaslight dahil lanta daiman sa kanya o bako man sa iya nagpunan problema dapit sa paggamit kan confidential funds. Sigun sa iya sinda nagpupuyat para siripon itong mga dokumento na ito para isairarom o saro-saroon. Asin dakol subot sindang nahiling. In fact, dakol pa man na nahiling na dahil pa man na ihahapot. So, bako siyang terorismo sa indang party. Na we're terrorizing the office of the Vice President that they answered the questions from the very beginning. And sana tapos na itong mga hearings na ito sigon sa iya. Sigon man sa TikTok video ni Mayor Vico na pinaparty niya na pinaplano kan lokal na gobyerno kan Pasig para sa maabot na Pasko asin kung ano ang gigibonin da para sa mga Pasigenyo. Alagad ang napagtuunanin pansin kan mga netizens iyon subot phone na pinagamit kan Mayor para i-upload ang video. Sabi ninda, Mayor, ba't naman sa CCTV ng munisipyo ka nag-video? Komento kan sarong citizen. Mayor send GCash number piso para sa cellphone ni Mayor Vico. Sigon sa sarong netizen. Nagherit pabalik sa Mayor Vico asin sinabing ano ta pinagngingisian ang sa iyang cellphone imbes na pansinunan sa iya mga pigpahayag na planong pamasko para sa Pasig. Ay pambihira. Nakol subot ng mga sinabing magayon ining si Mayor Vico kan Pasig alagad ang pinaggingisihan itong yaon sa iyang cellphone. Mga tao mangga kung minsan dikit sa nang bagay para padakula bagaan na issue.
Nagkapiran si Mana bago ipautuban pang dadakop sa motorcycle riders na nagagamit ka na temporary plate sa Disyembre 31. Nag-apilar man Senate Majority Leader Francis Tolentino sa Land Transportation Office na liwat i-extend ang deadline kay Nico na daipa talaga na po produce kan ahensya ang mga nakatinggang plaka. Liwat pinipirit man ni Tolentino na dai kasalaan kan mga riders kung taano taday maresolveran kan LTO an kakulanganin plaka kaya dai dapat na mga riders ang nasasakitan sa kapalpakan kan naunang bita ng ahensya. Ay, kumusta pala sa mga taga Caso Reco 3? Ngayon ko pati kung isa ito so bagong tagapagtaram ka na Caso Reco 3. Sa Iguana bagang pinag-ribay ki Madam Anrod Sinacario Iraola. Lalaki na ang tagapagtaram. Spokesman ka na Caso Reco 3 ngunyan pong panahon. Approachable man si Sir. Pag-abot po ka digdi sa mga plaka na dapat makuha kan mga nagpaparehistro sa Land Transportation Office digdi po sa tuyang nasyon. Kung minsan abalang marhay, haraloy-haloy bagang mai-release ang plaka. Agin sa mga motorsiklo na dakula pong problema kaya dyan. Hindi man sa mga dealer, kung minsan dahil man pinag-papalo up. Kung ano naan kinaabtan kay itong plaka kan mga nagkuha sa indanin motorsiklo. Tao na bagan binibilang kung minsan perming nakabugtak temporary plate for registration. Alagad pag nagbabayad po ang mga nagkukuha ng behikulo kaibahan na yan sa pinagbabayadan. Pati ang rehistro ka na sarong behikulo. Kaya dapat ang mag-asikaso kay ni ito mismo mga dealer kan mga behikulo tanganing mapadali ang proseso. Follow up ninda dyan sa Land Transportation Office. Nagbubuga na naman pala na Bulkan Taal ngunyan pong panahon. Sigun sa steam drive o phreatic na pagputokan Bulkan Taal ngunyan na pagkaldaw bandang alas 5:58. Ana steam drive na ini o phreatic na pagputok sa Bulkan Taal iyon nagresulta sa sarong plume na nagaabot sa langkaw na sarong kilometro dahilan man sa biglaan na pagputok na ini.
Pinag-rekomendar man ang tulos na pag-iingat asin pagsunod sa beso kan lokal na gobyerno. Naghaloy nin 4 na minuto asin nagdaraman kan nasa 2,800 na metrikong langkaw kan plume ang nangyaring minor phreatic eruption sigon sa PBOLC o Philippine Volcanologist sa Talisay, Batangas, MDRRMC. Kasyahan mahibugo na naman ang aso. Nadarakan pagbugakan bulkan Taal. Mantang si Sekretaryo Sani Anggaraman ang nagbisita sa nagkapirang mga eskwelahan digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Ini para Ramon, siyempre kung ano ang mga kamugtakan, lalong-lalo na po kay itong mga eskwelahan, pampubliko na mga binaha ngunyan na mga panahon. At least man kita pinapabayaan kan sekretaryo kan departamento kan edukasyon itong mga apektadong lugar na nanganaan kan baha. Nagkapirang mga banwaan digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Sagkod nga ningon yan, ang iba lubog pa sa baha. Narakan grabing mga pagparauran. Kumusta man dyan po sa Banwaan kan Baaw, Camarines Sur, ki punong barangay Nini Ablan, dyan po sa barangay San Jose, ki Manay Munching Maglapid, yan sa barangay San Nicolas, ki Cristina Naite Magtarayo Pahardo, asin man ki Kati Sumayaw. Kumusta man ki Madam Kati Baraero, yan po sa Casoreco 3. Siyempre digdi man sa Social Security System, ki Mama Janet Benga and branch head, asin man ki Ma'am Sia Altamera Morales. And sa kabos pong mga empleyado ka na Social Security System. Sabi ka na Pag-asa, posibleng mga duwa pang bagyo ang pwedeng maglaog digdi po sa satuyang nasyon. Ganyan na bulan na Disyembre. Pwede pati ning magbagsak sa parte kan Luzon, Visayas o Mindanao. Yan man gigibuhon ang lighting dyan sa Banwaan kan Lagunoy, Camarines Sur, ang lokal na gobyerno, asin man o sa panginot ni Mayor GB Pilapil ang malugod man na pinag-iimbitaran ang mga residente na maki-iba sa inaabangan na sweats-on ceremony nagigibuhon at siya na pagkabanggi alas 6 tuman sa Lagunoy Municipal Plaza. Ana seremonya iyon
ilugon ang mga residente tanganing sabay-sabay na ipag-celebrar ang diwa kan Pasko sa paagi kan pagpapailaw kan makukulay na dekorasyon pamasko ang programa yon bakusa na magtataunin liwanag sa plaza kundi magpapahiwas pa man nin kaugmahan, paglaom asin pagkasararo sa enterong komunidad. Nagtauman imbitasyon si Mayor GB Pilapil sa gabos ng mga Tagalagunoy na mag-atindir sa makasaysayan na banggi na ini. Ang Pasko yon panahonin pagbibigayan, pagkaminot-muutan, inaasahan man ang sa indong pag-atindir. Tanganing iribak kita na bukasan ang liwanag ng paglaom sa tuyang banwaan. Inaabangan man sa programa ang mga pagtatanghal kan mga lokal na talento, makukulay na ilaw asin mga mensaheng panaunin inspirasyon hali sa mga leader kan komunidad. Ang nasambit na aktibidad iyon parte kan kamauutan kan lokal na gobyerno na maghatod nin maugmang kapaskuhan para sa mga Tagalagunoy. Iniingganyo man ang gabos na darahon ang sa indang pamilya asin magselebrar kan sarong banggi nin liwanag, nin kaugmahan, asin pagkakasararo. At yan man, digdiman po sa City Park, kan siyudad nin Irga, magkakaigwaman nin lighting o switch on. Ilawan itong mga kahoy baga dyan na pig adaptar kan man lain-lain na grupo mga civil society organizations, local government units, asin iba pang mga line agency. Madadalan dyan po sa Iriga City Park at yan na pagkabanggi. May nakabugtak na dyan. Pasko sa Arriba. Ang City Health Office pala niyo nag-courtesy visit kay Mayor Rex. Unya na pagkaaldaw sa indang prestigious awards na naresibi kan nagtalikod na Nobyembre 25. Iriga City was recognized as a top performing consulta provider and a partner in service excellence by the Philippine Health Insurance Corporation during the awarding ceremony in Legazpi City, province of Albay. Tapos ang sarong kagawad duman po sa Barangay Sagrada, si Barangay Kagawad Bida Senior Lebelo, ang formal nang nagsumpa sa opisina ni Mayor Rick Suliba bilang ikapitong kagawad kan Barangay Sagrada. With his commitment to public service and dedications to the community, Kagawad Lebelo is set to contribute meaningfully to the progress and the development of Sagrada.
Tapos iniman na inauguraran as in blessingan na Toy Story kan ako Bicol Command Building para sa 31st Infantry Battalion kan 9th Infantry Division kan Philippine Army sa Barangay Talahib, daraga sa probinsya kan Albay, Kasudma. Katabang ang representante sa pangenot ni Speaker Martin as in kan ako Bicol Party List sa pangenot man ni Saldico. We will continue to empower our soldiers who protect peace and security in our communities. Kulang pasasalamat sa 31st Infantry Battalion asin sa gabos na nagtabang tanganing maisa katupadan ang proyektong ini sigon pa kay Congressman Ko. Tapos naging matrayumpuman na nakapagtaon ng libreng serbisyong pangsalud ang AKB Party List sa sarong barangay duman sa Bakakay, Albay. Pinagsagiban medical mission kan nagtalikod na daw konsein sobra sa 300 na benepisyaryo hali sa mga barangay kan Langatun, San Pablo, Busdak, Tambilagaw, Pigkubuhan, Kawayan, Kagraray, Asinman, kag Bulacau ang nakapag-abil kan libreng konsultasyon asin bulong. Katuwang kan ako Bicol and Bicol Regional Hospital Medical Center sa medical mission. Madagos man na magsasagibo anak ko Bicol nin mga medical mission tanganing makapaghatod nin tabang sa mga kababayan nyato na nangangaipukan atensyon medikal. Wala po kitang 35 minutos makalampas ang alas 9 ni na pagkaaga. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Naranasan nyo na ba ang pagkapagod ng inyong mga mata matapos ang mahabang oras sa harap ng computer o cellphone? Ang iBerry ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Huwag hayaang maging hadlang ang malabong mata sa inyong araw-araw na gawain. Gawing bahagi ng inyong daily routine ang iBerry at maranasan ang pagbabago sa inyong paningin. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado?
Dedan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin, nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Pana kitang 42 minutos makalampasan ang alas 9 nin pagkaaga. Uy, bako sa naman palandig diyan na nakakamati nin mga brownout sa tuyang lugar. Makakamati man in power interruption ang mga minasunod na lugar po on Disyembre 3 sagko Disyembre 6 dahil sa scheduled maintenance activities kan Manila Electric Company.
Sa Disyembre 3 hasta 4 duman sa Muntinlupa sa pagultanan kan alas 11:30 nin pagkabanggi Martis. Disyembre 4 sa Cavite sa pagultanan man kan alas 10 hasta alas 3 nin hapon. Sa Disyembre 5 duman sa Chaong, Quezon sa pagultanan kan alas 9:30 nin pagkaaga hasta alas 12:30 nin pagkaudto. Ibanan San Antonio, Quezon. Sa Disyembre 5 hasta 6 Quezon City sa pagultanan kan alas 11 nin Banggi. Sin sa Webes Disyembre 5 alas 2 nin aga. Biyernes Disyembre 6 Cavite sa pagultanan kan alas 8 nin pagkabanggi hasta alas 9 nin pagkabanggi. Alauna nin pagkahapon hasta alas 2 nin hapon sa Biyernes. Man sa Cavite sa pagultanan kan alas 12 tapos hanggang alas 5 nin pagkaaga. Pati palan duman sa Meralco, Yuman. Nagaplanchar naman si mamamayang liberal party list lead nominee Laila de Lima in impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ako man ka ako kan pinakahalangkaw na pangduwang opisyal kan sa tuyang nasyon iyo nagpapahiling nin pambabastos, pangiinsulto asin kawaranin respeto sa mga institusyon asin sa mga proseso kan paninimbagan. Lalo na ta daiman dapat ipag sa walang bahala na sana. Ang lantada na pag-amin niya sa balak na paggadan kung may mangyari man sa iya. Sarong seryosong payag na dai akma sa isay man na opisyal, lalong-lalo na sa sarong Vice Presidente pahayag pa kaini sa iyang ex. Isay na ex. Ini ang sarong dakulang kasupgan sa tuyang nasyon na sinsenterong kinaban. Dai na kita dapat magdusa sa araw kaning klaseng liderato, dagdag pa niya. Si de Lima iyon bistado bilang vocal critic kan administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Asin magirumduman na naghantong ini sa iyang arbitrary detention. Sabi padigdi dahil na mag-atras abante. Panahon na para impeach si Sara Duterte. Na dapat maghadi-hadian ang mga Duterte o magkaigwanan ng special na proteksyon sa erarom kanlay. Asa kaya ngod? Karaba ito pigparangabil mo. Vice President Sara Duterte. Kan raba-rabaon kan nguso. Pero man si ama niya. Siyempre, like father, like daughter. Kain pa man yan masugad sa iyang ama. Kamo man daw. Tayan taarog kayan si Vice President Sara Duterte karungan ni mas kunyan pa. Mas laos pa kita tay digo nga. Nagtataram-taram. Labi man ang ipinapahiling na suporta ni Senate Majority Leader Francis Tolentino para sa mga hoben atleta. Kaya aktibong pinaglilinang kainian talentong pamamayo asin diwa kan nasyonalismo sa mga initanganing matabangan ang hobenes na maabot ang kasindang potensyal kausayan na mag-ambag sa trayumpo kan sa tuyang nasyon.
Sa lokal na antas, Senador Tul ang nagsusulong kan women's basketball sa pagbibilog ng Cavite Tul Patriots. Nasarong kabilugan na magiging team sa Saindang Lalawi o sa Saindang probinsya sa inaugural season kan Women's Maharlika Pilipinas Basketball League. Bilang suportaman sa lado kaini pinag-umaman ni Senador Tul ang Mindanao Association of State Tertiary Schools para sa pagpapahiwas man ka na iriban asin pagkakasararo sa paagikan sa indang tauna ng mga sports and cultural events. Sigun pa sa abogadong senador ang pagpapauswag kan sports iyon bako sa naman dapit sa mukna nin mga atleta kundi pati naman sa pagbilog asin pagpapakusog kan nasyon. Every young Filipino is not just a potential champion but a vital contributor to the country's quest for excellence and national pride, pahayag pa ni Senador Tol. Kumusta mambalan sa mga parantabay niya to dyan po sa Antipolo Old Nabua, Camarines Sur. Si retired Air Force Alex Celeste, ki Grande Sinman, ki dating kagawad Luiliano. And of course, ki Konsal Manulog Sano Luzon, kana Banuan po ni Nabua. Na sigan na pakakan sa mga barangay. So yan Nabua. Kumbaga sa mga kagawad dyan sa Banuan kan Nabua, yun na po inan na mahigos na magpara taonin mga libreng ayuda para sa mga kababayan niyang nabuenyo. Ayon daw sa ibang mga konsyal kan Banuan kan Nabua. Kumusta man ki Bukal Donaan Onyate. Siyempre ki Vice Governor Sal Fortuno Jr. Saka ki dating Congressman Sal Fortuno. Sa iyang bilog na pamilya. Kumusta man ki Ronnie Maestrado asin man Angelo de Villa. Yan sa San Agustin ki Mr. and Mrs. Amormeo Agaw and family. Yan man sa San Isidro ki Manoy Ju Oralio. Manmampalan sa Malacanang nagkaigwaman ni na Christmas tree lighting ceremony. Sinabi ni Marcos na gusto niyang na lambang Pilipino yun feel somehow Christmas. That is a joyful time for all the Filipinos, but as we celebrate, I would like us to ask you to hold the truth for all those people who up to now are trying to recover from the effects of the 6 typhoons that we suffered in 23 days. Many of them are still in the shelters. Many of them are still in need. Sigun pa kay Marcos sa iyang speech. And all of these disasters, like I just came and saw some victims of fires. All of these people, let's just keep them in mind and do what Filipinos do. Let's help each other, dagdag pa niya. Kumbaga, magtarabangan, tabangan itong mga nangangaipo ngunyan pong panahon na naapektaran kan mga kalamidad duman sa mga origwahon. Tumabang na. Di baga sa muya day pa naabot ka itong akap. Anong nangyari? Duman sa mga pinag-submit na pangaran. Itong
ayuda para sa mga kapos ang kita program kana sa tuyang gobyerno. Ano daw ang nangyari? Saan daw nagdagos so isinabmit? Nagaro kinapos. Kinapos sa submission. Sabi man ni Mayor Abi Binay ang grabe niyang suporta sa mga hoben na atleta nagtataunin onra duman sa Makati City. Partikular sa mga hoben na Pinoy sa 2024 National Championships na pinaggibo duman sa Puerto Princesa City. Kahanga-hanga subot ang ipinahiling ni Selchil Cherry Daes na nagdaranin na onra sa Team Makati. Dahil bako sana siya ang basta naglangoy break pa niya ang record na girls 16 to 17 sa 200 meters breaststroke event sa oras na 2 minutos 47 segundos 39. Sabi pa ni Mayor Abi. Napaka-inspirational ka na sa iyang determinasyon as in tunay na modelo para sa tuyang hoben, dagdagpakan alkalde. Pinagbistuman ni Mayor Abi ang atletang magsali sa palarong pambansa kung saan 11 proud Makatisens ang nagkamit ni medalya mientras na Makatrix Robotics Team yun naglaban man sa World Robotics Championship duman sa Dallas, Texas. Doon sa alkalde ang mga trayumpong iniyan patunay na padagos na pagkakasararo asin dedikasyon kan syudad duman sa Makati ako sa naman para sa presente kundi pati naman sa magiging puturo kan lambang hoben na Pilipino. Tapos ini man na considering the condition of the Chief of Staff of the Office of the Vice President, Attorney Solica Lopez, and in accordance with the maximum penalty for the contempt of 5 days, the House Committee on Good Government and Public Accountability issued a release order for this. She said, I guess in her letter, she said that she would cooperate should the committee continue on hearing the case of DepEd confidential funds. Lanao del Sur 1st District Representative Xiao Raman Zea Lonto Adjong promised in the press conference of the House of Representatives Kasudma. Adjong added that if Lopez doesn't have a medical problem, he doesn't have any reason not to attend. Mahinda, bahala pa man daw kamo sa mga buhay nindo. Habang papagal nindo dyan sa ano yan, Kongreso. Kaya abangan ta na lang ang mga masunod na kabanata dapit sa bagay na ini. Sigun man kay Education Secretary Sani Angara na nagsurat sa Government Service Insurance System kan nagtalikod pang Nobyembre 26 to formalize his request for 3-month moratorium from January to March 2025 for the payment of debts of Department of Education employees. I sincerely hope that in times of need, even the private sector, including the STEM financial institution, would find reason to extend to them this much needed help, minsay pa ni Secretary Sani. According to Secretary Sani, the request is reserved for DepEd employees or residents who are in areas declared by the government in a state of calamity since September 2024. It was also requested to give all DepEd employees a moratorium on their loan
payments for December 2024, which will resume payments in January 2025 and is expected to cover all charges, expenses, and interests. Our personnel have consistently served the nation and its people and ensuring that the future of the youth is brighter through the provision of quality education, sigun pa sa sekretaryo kan Departamento kan Edukasyon na si Angara. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva. Sa lado technical si Chief Engineer Abelindon Toralio. Sa information si Tony Matic Saison. Uman sa transmitter si Bert Cabrillas. Yao naman si si Ma'am Kyle Ria Golegasyon ang samuya pong OIC. Ako man po si Philip Sardan Barasena nagpapadyos mabalos kan sa indong